Kerajaan sedang mempertimbangkan untuk mengurangkan lagi kuota bulanan petrol RON 95 bersubsidi di bawah program Budi 95 kepada 150 liter sebulan. Timbalan Menteri Kewangan Liu Chintong berkata langkah itu bertujuan memastikan bekalan bahan api bersubsidi dapat dikekalkan secara lebih mampan. Menurut beliau, data semasa menunjukkan majoriti rakyat Malaysia menggunakan petrol di bawah paras kota yang dicadangkan. Katanya kerajaan sebelum ini telah menurunkan had subsidi daripada 300 liter kepada 200 liter pada Mac lalu. Bayangkan guys, kamu tinggal di sebuah negeri yang semua mahal, serba mahal, barang-barang dia serba mahal, perkhidmatan mahal, gaji pula tidak semestinya tinggi. Jalan yang jauh dan kereta pula memang perlu isi minyak kan. Tiba-tiba subsidi minyak pula dikurangkan. Ini bukan cerita di luar negara guys, tapi di Sabah. Cawan air mata tak jadi timbangan. Kalau niat hanya jalan singkat, apa yang kau ambil tak sah, tak lekat, takkan halal walau sebebat. Kalau licik jadi pegang. Hey ho, Assalamualaikum, selamat datang balik lagi bersama saya BDT di BDT Crew, dan hari ini kita akan bahas Budi 95 guys. Dari 300 liter ke 200 liter, dan sekarang muncul pula cadangan untuk 150 liter saja subsidi guys. Persoalannya di sini sekarang, apakah benar-benar kerajaan memahami cara hidup rakyat di Sabah ini guys? Sebelum kita mula, Budi 95 adalah satu sistem subsidi di bawah kerajaan Malaysia yang bersasar hanya untuk RON 95 yang bertujuan untuk menyasarkan subsidi ini kepada golongan tertentu. Secara ringkasnya, golongan yang layaklah. Tapi bermula April 2026, kuota subsidi sudah dikurangkan daripada 300 liter ke 200 liter. Kerajaan bilang majoriti rakyat Malaysia guna kurang daripada 200 liter saja. Ya, mungkin itu benar di Semenanjung Malaysia, tapi di Sabah belum tentu guys. Di Sabah ramai yang tinggal jauh daripada tempat kerja. Itu fakta. Ada yang ulang-alik puluhan kilometer setiap hari. Bayangkan, dari Papar ke Kota Kinabalu berapa jauh setiap hari. Ada pula yang tinggal di kampung-kampung di pedalaman, perlu bergerak ke bandar, ke hospital, dan ke kawasan-kawasan yang lain. Minyak di Sabah ini bukan satu kemewahan, tapi keperluan hidup. Ramai orang di Semenanjung yang tidak sedar. Dari dulu sampai sekarang sebenarnya kos hidup di Sabah ini jauh lebih tinggi daripada di Semenanjung. Kenapa? Pertama, kos logistik. Banyak barang-barang dari Semenanjung yang perlu dihantar ke Sabah guys. Jadi itu kan memakan modal dan sudah pasti menggunakan kapal dan kontena. Dan itulah sebab kenapa harga barang makanan dapur, barang binaan, dan barang-barang harian yang lainnya mahal berbanding di Semenanjung. Kedua pula, jarak perjalanan. Di Sabah ini bukan semua tempat dekat guys. Ada kawasan yang perlu memandu berjam-jam. Sebab itu penggunaan minyak di Sabah ini untuk rakyat Sabah ini kadang lebih tinggi berbanding di Semenanjung. Ketiga, pendapatan tidak semestinya setara dengan kos hidup. Ramai rakyat Sabah merasakan barangan naik, harga barang naik, tapi pendapatan belum tentu naik guys. Dan bila subsidi dikurangkan, memang terasa guys di Sabah, sangat terasa. Mari kita pikirkan bersama, siapa yang paling terasa dengan ketiadaan subsidi ataupun subsidi yang dikurangkan oleh kerajaan Malaysia ini nanti. Pertama, pekerja yang ulang-alik jauh. Macam saya cakap tadi, ada yang bekerja di Kota Kinabalu tapi tinggal di Papar. Ada pula yang kerja di Kota Kinabalu tapi tinggal di Tampaluri. Coba bayangkan, itu bukan satu jarak yang dekat. Jadi kalau setiap hari ulang-alik, coba kalian pikir, apakah 150 liter atau 200 liter itu cukup? Ini baru kita bincangkan tentang dia pergi kerja, belum lagi untuk beli barang, itu ini berhenti di sana sini. Betul kah tidak? Selain daripada pekerja yang ulang-alik, petani pasti akan terasa. Petani, peniaga kecil, nelayan, dan keluarga yang besar guys. Keluarga yang memiliki ahli keluarga yang banyak pasti akan terasa. Bila minyak naik ataupun subsidi semakin kecil, kos barangan lain pasti akan ikut guys. Pengangkutan naik, harga barang naik, kos penghantaran sudah pasti naik, dan akhirnya rakyat biasalah, rakyat marhain lah yang paling terasa dengan ini. Ada yang bilang, alah 100 liter saja, tapi bagi keluarga yang memang cukup-cukup makan guys, itu sangat-sangat berarti besar tuh guys.
Tambahan pula, Sabah memang sudah lama berdepan dengan isu jalan raya, peluang pekerjaan dan kos sara hidup. Jadi bila subsidi ini dikurangkan, Sabah sekali lagi harus rasa menanggung beban ini guys, rakyat-rakyat di Sabah lah. Sebenarnya rakyat bukan marah sebab tidak mau perubahan. Kalau kos sara hidup di Sabah ini mahal, adakah polisi nasional patut sama rata? Ataupun Sabah memerlukan pendekatan yang berbeza? Karena realitinya Sabah ini tidak sama seperti di Semenanjung guys. Keadaan geografi berbeza, jarak yang cukup berbeza, kos logistik lagilah cukup berbeza. Kadang-kadang rakyat Sabah cuma perlu satu guys, didengar. Sabah bukanlah minta layanan yang istimewa. Rakyat Sabah bukan seperti itu guys. Rakyat Sabah terkenal dengan sifat rajin dah, berusaha. Cuma kalau kos sara hidup ini jauh lebih tinggi, beban janganlah ditambah lagi. Karena bagi rakyat biasa 100 liter itu bukanlah sekadar nombor guys. Itu perjalanan ke tempat kerja, itulah duit beli makanan, nafkah untuk keluarga. Dan kalau suara rakyat Sabah ini semua terus diketepikan, jangan heran kalau semakin ramai yang mulai bertanya, Sabah ini benar-benar dipahami atau cuma sekadar disuruh untuk bertahan? Dan saat diperlukan, barulah datang. Nah, itulah reality dia guys. Kalau kamu yang sedang menonton, kawan-kawan yang menonton ini adalah rakyat Sabah, komen pendapat kamu. Apakah pengurangan Budi 95 ini nanti akan memberikan kesan yang besar, ataupun ini cuma sekadar video, sekadar konten yang akan mengisi masa lapang kamu? Sampai di sini dulu. Jangan lupa like, share, dan komen. Moga video yang saya bawakan ini mengedukasi kalian, dapat membuka pola pikiran yang lebih baru, dan moga-moga dapat memberikan manfaat buat semua yang menonton. Sampai di sini dulu. Terima kasih sudah menonton, dan jangan lupa guys, like, subscribe, dan share. Ingat, jangan mudah percaya, dan sampai jumpa lagi di video yang akan datang. Assalamualaikum, salam gok-gok guys.